Bisa sukat saja titiang dados wang jero. Nénten ja tios niki ring jagat tiran Déwa Ratu. Ngiring sapamargin Ida Dwagung Lingsir sané mapesengan. Sugra titiang sila warunateng Déwa Ratu. Nang ngujang kemedalan titiang padidian. Tiang hanya mairaro. Ya lakar gelem tiang ajak tiang mawirasa. Déwa Ratu. Luh, Luh Arum, dabdabang ragané, Luh, né mbok suba sadia nyantosang sapetakané, Luh. Rama. Waluya kadi Ida Sang Hyang Ratih ané maparas ring arep Ida. Nih, Déwa Ratu. Menapa ada tuturan Ida ngajapa? Nira raris ucap. Apa terus? Mapipi krungu jani. Né mbok suba sadia nyerahang raos Ida. Sing ada mémé raosang Ida ngajapa. Manunduk apa, Nuh? Sekang titiang ngawang jero. Sing ada mémé Ida dadi panyeroan ngajapa. Ini marang jagat ira. Sing ada lén tuah dini di jagat ira. Sejati asing tunas kadagingé. Suéca kawaning bakti nak mula madaging. Ida bakti, Ida suéca. Kalénan kéto, apa ada raosang Ida ngajapa, buin? Lén jani jua takonang. Man, man, apa telo? Gagah sonan mapreti. Rananing pabegésan ngajak Ida, kok nak olih utusan olih Hyang Betari. Apang Ida tangkil jani ka puri. Menapa ada karya? Yén udah tetondén kok nawang lo, yang jani raga tangkil ka puri. Mangun.